بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pagan-paganayan sia na u dikena bu su kapenggaganapa na di ku bun den idet i makaamung aku pan edtalu sabap sa nia i kaka ku a nia a si Sheikh Abdurrahman Zakaria. Ugaid na sabap bu kanu kapenggaganapa kanu kinakataw na apia pan malu toothpick bu i laki a kataw na ibagamung ku bun. Ikadua na pedsukuran ku sa Allahu Ta'ala i Vice Mayor tanu nia sa kanu nia a dalpa. Ka sekanin mismo i tinamawag ren sa laki na lu kami saguna sa Kabacan ugaid na sabap sa kanu kunutan den kanu dalpa makayamig ta bun den. Ngin i sabap nin a di bun den amaingka langun a kamal ka ya nin den muna mapagitung i kapasabut nin kanu taw sa agama ka di madsakit su ulu nu kamal. Ikadua, malepas pan sekanin kanu kapangingidsa nu Allahu Ta'ala ka pegkauma tanu lu sa gay a mauli. Ugaid na madakel i kamal a maya ba. Ka ya kararakelan sa kamal saguna na tabia maka-10, tabia na telu timan i ngala. Amaingka malegan i leksion na kamal, amaingka nakatabang ka a reka sandeng a gkakua na kena menem kamal ka kuamal. Amaingka nakua nin den na kena menem kuamal ka kemel, ka apia su kanu marakel a taw na di nin inggay. Di nengka bu katawan kemel sa isa pilak bu a matekon ka kanu pegkamalan ka mawatan i ina nengka sa kasurgan ka kagina malegen bangenian sa ampun lu sa Allahu Ta'ala. Di ku madtalu sa maisuled ku ini ugaid a wata ku guna si Datu Wata. Kagina nakapamanugang, pakiwatan ku i kaluma nin na sakataw. Sakataw na kaluma nin. Ha? Su Nona. Di ku katawan. Bali mamanugang sekami. Sukur aku sa Allah, ka liu pan sa kanu kinapamanugang na damden bun a papagalia. Katawan tanu isa sekanin sia kanu nasaligan nu manga pagali tanu a mimbunua a manga MNLF. Na entu ba i kadsukur u manga MILF ka u di kena bu man sabap kanu MNLF na di man kambuat su MILF. Ugaid na sabap namipis su MNLF, sabap mimbuat su MILF, sabap sa kanu MNLF. Na umana bu ka kemuinta su taw na di ren kaubagan man di man ustu a di tanu mamagayun. Sabap sa maya grupu nengka na sako i grupu ku. Ngin i sabap nin, idsan i MNLF, idsan i MILF, idsan i Freedom, idsan i ISIS satiman bu i kahanda. Ka endu makakamal i Qur'an enggu hadis. Panun i kakamal nu Qur'an enggu hadis amaingka sian-sian a grupu bun i kunutan a di bamagayun? Pedsukuran ku sa Allahu Ta'ala si Ustadz Wahida nia ka napag-ustadz ku pan ba nia ba. Na malu kalugi aku nin bu sa maya kagina langun a laki a pakapamandu aren kanina pusintu. Ugaid na ya ku bun i kapegka kagina u di mambu kakulangan i laki sa endu i inggay nu Allahu Ta'ala sa lekanin na maitu bun ba i kasela na laki sa di pakakukulangan. Nia ba i kapia nin. Kagina ka maitu na ya tanu bitialan sa paidu. Ilay nu i kapia na Qur'an. Ka nia bun ba i bitialan tanu Qur'an. Kagina linian ku ged i bitiala ni Sheikh Abdurrahman antu makapantag sa kapagakika. Kagina amaingka ilayn tanu nia ba i kapembata nia na arepan a nia manga pusa gabatia tama i haram i kapedtawag sa bang sa wata bagu ginamaw. Na linian ku ged i kapembitiala nengka antu. Ka nia man ustu. Na uman a kayatu kahanda i makasabut i marakel a taw na di pan nia edtalun i may haram i nan kapedtawag anan sa bangsa wata bagu ginemaw. Ngin i sabap nin? Upama ka bangan ku i wata ginemaw, ngintu makabinasa sa kapagislam? Uman a bu ka dikena tanu ya kahanda saguna i pegkukuya sa kinagkataw. Di den ustu a iawa tanu su manga adat antu a di pakabinasa sa kaislam i. Enduken, ya pan det a benal pedsangulen tanu saguna na nia den i mitakupel a di kapedsambayang. U kapagebang bu sa wata na ginemaw. Na ya menem man temu a ya muna makineg a wata kaliu nin sa dunya, Allahu Akbar. Ka umengka di tanu makuan, upama ka iawa tanu i namba, may haram, bid'ah. Ka nia menem i kinapambuatan sa bid'ah mayar. Na ngin i pedsambi nengka? Kagina nia mapia a taw pendakwa na hadamun wa bina, gemubal embalay. Ya mapasang a taw, nia nin bu kataw na kapenggeba, di mataw embalay. Ikadua, kapunan a di kapamagayun. Ka ngintu ka ya pedtugituken i manuteg ugaid antu a galebekan na kena pakabinasa sa kaislam i, kapegkaraw na manga babay nia, nia ba i tidtu-tidtu a pakaguket kanu akal u manga mama, ngintu ka di nia ba i matuganul. Ya pedtuganul i kapagebang. Subhanallah. Na may kagina gabinasa su, upama ka bangan su wata na kagemaw, ngintu mabinasa su kaislam i? Mas masela i gabinasa nin i pegpapalawa su manga taw migkataw. Tu ba saki marakel i mama, di aku palawa. Enduken, ya masela i impact nin i manga taw a gafitna, ka ya pedtalun na manga taw, enduken bagunut sa manga ustadz den i di pamagayun. Na ya temu i padari karu pendawain ka ya importante pakatuganul. Kagina tabiat a taw di mataw i mateged a maway. Ka mataw bu di maway. Kagina ka maitu na. Ilen tanu pia-pia i Qur'an ba nia. Kekun sia marayag i di makabatia sa Qur'an. Makabatia ku muna ya muna. Alhamdulillah. Idsan ku sekanu a sumpat ku sa mapia. Makabatia bun sa Qur'an i taw a minatay? Mategel ku. Malitia ku bun sa makalangag i taw sa Qur'an amengka minatay? Di bun, alhamdulillah. Benal manga mategel kanu. Ikatelu a idsa ku sekanu, ngintu pagatulen na taw bun a minatay u panun i kalangag nin sa Qur'an? Alhamdulillah, manga tegel ku bes. Na ngin i bedtu tanu sa taw a bibiag na di mataw matia sa Qur'an, na di pan makalangag sa Qur'an, na di nin pan panuntulun i ukit a kabatia nin sa Qur'an, ngin i tawag tu? Minatay. Marakel i nia gazumba tanu, lawas bibiag, minatay besen su akal nin. Maya ba, apia galipunget i te galipunget a sekanu i sinumumpat a saki ba i minidsa. Na ngin i pagan-paganay a surah sia sa Qur'an? Ngin i paganay surah? Suratul Fatihah. Ngin i kulimpusan? Suratun Nas, alhamdulillah. Ngin i paganay ayat lu sa Fatihah? Mistake. Kena alhamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Ilay nu pamana. Kua ku sa Qur'an a kabungkal, kanu kabungkal na ya paganay ayat a Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Na ngin i kulimpusan a ayat sia sa Qur'an lu sa Suratun Nas? Minal jinnati wan nas. Pakengagu bun besen. Ya nin maana na ya paganay ayat sa Qur'an na bismillah. Ya kulimpusan a ayat nas, ngin i maana na nas? Manga taw. Ngin i maana na bismillah? Ngala nu Allah. Su Qur'an, tig u manga ulama, risalatun minallahi ilan nas. Su Qur'an, sulat a lupun sa Allah, lu pakatumpas kanu marakel a taw. Ini kapia nin na. Ngin i taman a kapia na Qur'an? Qur'an na langun a kaukitan nin na ipedpulu nu Allah. Si Jibril alayhis salam na isa a datu, sekanin i pinakadatu na langun a malaika. Inumbal u Allah sa seka Jibril i datu na langun a malaika, endu sabap? Sabap sa lu nakaukit kani Jibril su Qur'an sa kinapasia lun sa liwawaw na dunya. Bali datu ka den a Jibril, sabap bu sa Qur'an na san nakaukit sa leka. Ikadua, entain i pinakamapia a inaren nu Allah a manusia? Da den pinakamapia a mama sa liwawaw na dunya ya tabia si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngin i sabap nin? Sekanin i pagan-paganay a tinemalima sa Qur'an. Mapia gaid, apia su ngala Muhammad a mapia. Ugaid a saguna bininasa. Karna entu me si Muhammad na di bu pila-pila i Muhammad saguna pedsineg. Si Muhammad a tanegkaw. Na binasa. Apia su ngala nengka bu na kamulka den sa leka. Binaluy na Allah menem. Ikatelu den. Binaluy na Allah sa da den pinakamapia a ulan-ulan ya tabia su Ramadan, endu sabap? Sabap sa lu nakatulun sa kanu Ramadan su ulan-ulan nu Qur'an. Ini kapia nin na. Pidtalu nu Allah sa Suratul Baqarah, ika-185 ka ayat, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihil Qur'an." Ulan-ulan u Ramadan, tig u Allah, i kinatulun ami kanu Qur'an. Labi telu ulan bu saguna na Ramadan. Pangenin tanu sa Allah, maguna sa umul tanu pan i entu ba a Ramadan, ngin i sabap nin? Da tanu man makapamikel sa simba tanu kanu Allah, da tanu makapamikel sa kapagak kinakakalini tanu kanu timpu na Ramadan, sabap kanu kinauma nu coronavirus. Na masia bu menem i nakagapia na corona nia. Apia maitu mitiana. Uman mauma i Ramadan, anniversary na Qur'an. Ini kapia nin. Uman mauma i Ramadan, anniversary. Upama ka ilen tanu i manga kamal tanu tabia, makasapulu tabia. Ya masela i kanggastu nian sa anniversary na dalepa nian kumin kanu anniversary na Qur'an. Ka amengka mauma su anniversary na dalepa na milyun i penggastun, bagakat sa artista, bangumbal sa manga pakaragian apia supak kanu Islam. Taman sa remintu sa artista a gamulka na Allahu Ta'ala. Papendampun su artista a gamulka na Allah lu kanu dalepa. Taman sa tawagen si Kapitan. Kapitan, pananggit ka i manga taw nengka sia ka kailan aku sa aren artista na pairu i mailay nin a pegkamayan ku. Marakel mambu sa lekita i bulu taman sa una ku ba na tig i selfie ta pan. Ini-upload menem ka nakaubay sa artista. Seka den i manusia, u di ka tawbat ka mulkan ka na Allah, ngintu ka na peginawa nengka sa ya nengka pitapir na manga taw pembidsuan sa naraka, inunta namba a manga taw na kaped sian a pedtaring sa kanu akal tanu. Pila i ibenggay sa namba artista sa seka magabi? Katawan nu pila i ibenggay na manga kamal ba nian, tabia bu a. Aren 300,000, aren 500,000 seka magabi. Kagina ya antu pembayaran na su talent fee. U di na pekua sa manga banda, kapapedsengen i manga untang a wa. Ini upama. Pabedsimbul den saguna. Kumauma i anniversary asal pegkamuting aku, pegkua ku menem sa pabangagin sa Qur'an. Ka amay anniversary. Na maga menem antu na pegkua menem sa manga mutia, manga babay papegkaron. Subhanallah. Uy, sana ginawa ku pabatia sa Qur'an na di aku man magaten. Kagina katawan ku i pegkuan aku bu a ipapegkamut sa kanu ngala nu taw antu a pegkamal kanu entu ba a dalepa. Mapasad u ba na mapakuya menem. Mapasad u ba mapambutang menem sa kuda. Ika ba? Langun antu den ba, pakaragian tanan. Artista, 200,000, 300,000 i talent fee. Umuma i Ramadan, pedsymposium makaisa. Kati Ramadan. Pila i ipagenggay ki ustad? 5,000. Artista, 300,000. Si ustad ka anniversary na Ramadan, 5,000. Pidsan bu na 2,000 bu i katalima na i ka aren antu a pedtegkonan ku kitanin pun su 3,000. Paita ba na. Di kemu na makapangetuk sa endu ka menia aren i manga ustad a tangetuken sa apia sadaka nia pangetuk pun. Kalidu sa ginawa. Ikapat a kapia na Qur'an. Inipulu nu Allah sa nan namba i pinakamapia a kagabi na su Lailatul Qadr. Ngin i sabap nin? Kagina san ba nakatulun su Ramadan, na san ba nakatulun su Qur'an kanu timpu a Lailatul Qadr. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr. Ilay nu i kapia nin a magabi. Na ngin pan i ikalima na kagkapia na Qur'an? Batia ka i Qur'an, ka dikena makkiyah na madaniyah. Ya ma'na na makkiyah na yu nakatulun sa Makkah, ya ma'na na madaniyah na yu nakatulun sa Madinah. Sabap bu kanu Qur'an a yu nakatulun sa Makkah udi Madinah, binaluy nu Allah namba dua timan a dalpa, namba i malilintad a dalpa taman sa kabuan sa dunya. Ngin i sabap nin? Kagina yu nakatulun su Qur'an sa kanu dua timan a dalpa. Qur'an madaniyah atawa ka makkiyah bu. Upama ka langun a inukit na Qur'an ka mikapia. Na ngin i kailay nu lun amengka su Qur'an ka sia tanu ren ibetad kanu pamusungan tanu? Ngin i taman a kagkapulu na pangkatan a taw a Muslim amengka su Qur'an ka lu tanu ibetad kanu pamusungan tanu? Di apia su dalpa bu a natulunan nin, apia su magabi bu a Lailatul Qadr a naukitan nin, apia su ulan-ulan u Ramadan bu a natebus sa kinatulun na pinagkapulu nu Allahu Ta'ala. Ugaid na ngintu ka sekitanu na di pegkapulu su pangkatan tanu, kagina matag pakalangag su Qur'an na ya bun madakel na pedsupaken su ma'na na Qur'an? Kagina ka maitu na ilen tanu sa paidu i Qur'an, ka endu kanu makapalitiaya sa Qur'an a kadtalu nu Allahu Ta'ala. Ngin i pagan-paganay a bilangan a nakatulun kani Muhammad? Ngin i paganay a bilangan? Ya pagan-paganay a bilangan a nakatulun kani Muhammad 19. 19. Da ma-20, dikena 18 ka 19. Endaw ba i namba matun? San tanu matun sa Suratul Muddathir. Ika-30 ka ayat, ngin i pidtalu nu Allah? Alaiha tis'ata ashar. Ino ba? Naraka a ya nin ngala na Saqar, na alaiha tis'ata ashar. Aden tig u Allah pembantay lun a 19 a malaikat. Pembantay lun a. Inisagad u Allahu Ta'ala sa tig nin, "Wa ma ja'alna ashaban nari illa malaikah." Da inaden, tig u Allah, a pembantay pedameng sa kanu naraka ya tabia malaikat. "Wa ma ja'alna iddatahum illa fitnatan lilladhina kafaru." Na da kinaaden, tig u Allah, sa bilangan nilan antu a 19, ya tabia tiuba intuba kanu manga kafir. Tiuba. Bilangan antu a 19, tiuba kanu manga kafir. 19, tanudi nu ka 19. Upama ka ilen tanu menem i virus a nia mimbuat. Na ya nadtalu ni Aisyah radhiyallahu anha, "Ya Rasulullah, akhbirni anit ta'un." Rasulullah, edtalu ka ku man sa laki ngin i ba virus ba nia mimbuat. Ya nadtalu nu Nabi, tig nin, "Rahmatan lil mu'minin," limu kanu manga mu'min, "adzaban lil kuffar," tiuba kanu manga taw manga kafir. Virus, tiuba ku manga kafir. Amengka ilen tanu su ayatan, 19 tig u Allah, tiuba ku manga kafir, amengka ilen ta ka padselusuan ta sa COVID-19, tiuba kanu manga kafir. Ino ba? Ugaid a tanudan tanu ka kena nia i kasugatan na ayat, ugaid a papedselusuan tanu. Upama ka su Allah ka binaluy nin i 19 a tiuba, 19 bilangan a tiuba ku manga kafir, Kanu rika, virus a mimbuat, tiuba bun tig u Nabi kanu manga kapir, amengka ilen i bilangan a COVID a nia mimbuat, may COVID-19, tu menem su 19 a pidtalu nu Allah a tiuba kanu manga kapir. Ha? Na entu sa segeri na, ka malendu pembitialan ba nia ba. Uway, kagina da blackboard, atawa aren bun a pakasulat sa mapia, yu ka ba makakuana. Tu sa segeri na wa yazdada alladhina amanu imana. Sabap sa nia ba 19 ba nia a bilangan tig u Allah a pembantay sa naraka, na kaumanan su kapangimbenal u tau kanu Allahu Ta'ala. Kaumanan su kapangimbenal. Kagina limu, i nia ba 19 nia limu sa lekitanu. Amengka sia tau embitiala sa virus. Panun antu, ustadz, ka limu? Kaisa a nakakalimu na virus a nia sa lekitanu. Aden sa lekitanu saguna nin pan i mamanan i di mataw edsambayang. Kaguna ma-lockdown i masigitan na mendotor. Panun den i kadsambayang? Dikena ya nin pinatanan nu manga mufti, dikena ya inisapal i da kadsambayang, ugaid a ya bu inisapal i da kapapenggiama. Sabap sa di pakanggiama na lidu i ginawa nengka tig nin panun den i kadsambayang ku. Untang ka. Matua ka den na di ka mataw edsambayang. Ngin i sabap nin? Kagina kadsambayang saguna problema. Ya pan pedsambayang i marakel a tau, aden matun ka sa penggihad a ya pagkunutan a di pedsambayang. Endu bu edsambayang a penduty. Una ka baba penduty. Mauget pan penduty ba mangeni ren. Kati masela i pahala nin. Saguna nia kapenggihad na kontra tanu a pedtimbaken nu kontra nu agama Islam, ya menem problema na seki-sekitanu menem saguna i pamagimataya. Ka aden menem a nia pengrupu. Nia ka pengrupu ka. Taman tig makatidtu ini Balma, ka kena nan i kahanda. Da madtalu a penggihad sa nia tu kahanda na BARMM. Da adtalu san sa tau a tig nin kagina nakaayan su BARMM na ngintu nasampay su kahanda. Hay, da ka, kaya magalipat ka. Ugaid na ya tu kinatalima sa BARMM a nia, ipendeka-deka tanu bu ka di kalu-kalu makangguna sa lekitanu, kanu kaiseg tanu, kanu kapedsampay tanu, kanu kahanda tanu. Ugaid na panun i kasampay sa kahanda, i aden antu seki-sekitanu mismo i di pamagayun. Aden antu galipunget i isa ka tig nin nakakapet i ina nin, inunta apia nin kinakapet sa sinapang a ra. O, na natana ka. Kapila ginawa, mas ko na nia leka sia na sangan. Ay na u di ka den makadtabang apia di ka makapitna. Ka ya den mapasang a benal di ka den pakadtabang a pakapitna ka pan. Ka upama menem ka di nian papedtidtun i nasampay tanu nia BARMM, da ku man epasad su kapenggihad tanu. Na ya sia problema. Na aden manga tau pengrupu. Namba bun pedtimbak sa pajuran a. Namba bun i manga civilian. Nia i checkpoint na bagarasen. Naguy. Marakel i minatay nami kinarasay. Ngin i karakel nin? A tig nin da mabilang, ugaid basta tig nin na maguntu. Subenar na katingaw na mata. Na apia i ginawa nin 10 kataw, 20 kataw i minatay nengka sa kinaaras, guna pedsuli su kontra na agama Islam, da nin ulami su civilian, ngin i sabap nin, na tawan nin bun i manga pagari nin kainan, ikadua, di nin pagulaman, ngin i sabap nin, kagina da bu kamiskin ya tabia sekitanu a manga Bangsamoro. Ino ba? Ngin i maliti aku sa makua tau i kambaya-baya. Kambuaya-buaya i makua tau. Madayo nengka menem nia ba seka i kaliputan ka munafik, munafik, ya nguna ka munafik. Entain i munafik? Manga tau a da pakenggay nian sa kapegkapia na dalpa, ya tabia kapegkalialian nu manga tau. Ga-ignorante tanu a manga Muslim, sabap sa di tanu pakapangagi, ka ya tanu kadua na kapembakuit, kapembakuit. Ikadua, gamiskin tanu taman sa taman, ngin i sabap nin, kagina uman pembunuan, nan sa padsuran, da pakambakuit a sakakayu, ka seki-sekitanu bun i pakambakuit. Na ngin i resulta, aden antu apia sa lilut a kua nian pun. Kena den pedtimbak ka, pedtimbak kua. Mataw nengka nia ba seka munafik ka bun sagir. Pedtampil ka sa kontra. Tanuri ka. Kena ku ya ka pedtalu sa nia i pedtampilan i kontra. Tanuri ka, entain i tau a temampil sa kontra, na batal Madakel su kaislam nengka, ugaid na ya nin bu nia pedsangulan, upama ka penggihad ka, madakel pan i dalpa a dikena ya nengka kamiskin na pagidsan tanu a Bangsamoro. Makalidi na sa ginawa. Panun man, ustadz, di ta kapetimbak sa nia den silan? Ka nia menem mademawar menem. Anganga na imu ka pani sa North Cotabato, nia bun silan kapadsura. Panun i di nilan kaabet sa leka, sa amaingka nakakapet ka sa sinapang satiman, dua timan, telu timan, inidsandang ka sa madakel a taw, belaku ka pengguyug ka sa sinapang, kagina dikena kontra na agama Islam i bagarian, ugaid asal karespetu ka na madakel a taw. Telu timan bu saguna i sinapang, kumander den. U na pat timan, kena menem kumander. Ka kemanggir. Ka manguar menem sa zakat. Panun ba i kaiseg a kapenggihad tanu amaingka maya ba i buntal a kanggihad tanu? Di nengka madawai ka ya mabagel i kapendalil. Di nengka bu katawan. Nia mapia pen a taw, apia ngin i kinagkataw nin sa agama, tapir ka sa kaungangen. Ngin i sabap nin? Di bu pila-pila i taw a gabinasa su kinagkataw nin sabap sa kada na ungangen. Kagina ka na itu, mimaman tanu, aden antu, aden sia manga nan sa grupu, pamakakineg bun, bedtayun ku den sa leka. Ka endu pakatana pan su manga sibilian tanu. Kagina na pakalidu mainia sa ginawa. Bantangen ta i bitiala pakalidu sa ginawa. Na ngin i resulta? Gamiskin, gamiskin si Bangsamoro. Ngin i resulta? Su sakakayu, lapu kanu dalpa tanu, ya migkapia i uyag-uyag nin. Sia sa lekitanu, tabia makasapu tabia. Gauman a project, ipapegkapia kanu inged nengka. Di pun makatalus. Sia tabia madakel pan i pedsarangan nin ka uman i isa bangeni. Di pan patalusen, enduken, si Commander. Subhanallah. Ipapegkapia sa dalpa nengka na kapegka a pakaangga. Ay, kagina maya papedtalusan i kasara ka endu malemu i ka-European sa lekitaw. Subhanallah. U namba i kahanda endu malemu ka European, nauget ka den man na European. Ka dikena ya bu na European su dalpa tanu. Ka apia su personality na uman i isa sa lekitanu, naudepan den nu manga taw a namulkan nu Allahu Ta'ala. Makalidi sa ginawa. Di tu pakatana. Bagumba menem i isa sa Sharia. Pembayad aku den sa kaso, pembayad aku den. Ipasumung bu. Matag a mipapatay na da ku bun action inunta, peg-claim aku sa saki Sharia a pamamitiala, ngin nengka matag a pamamitiala na da bu sembag nengka. Karena antu maya ba, saki Sharia kulta, Sharia. Pidtalimbut i lupa ku. Ngin i ebidensya nengka nia? Pepayad aku. 1,500. Da ku mabitiala, 1,500. Ipasumung ku intu, amaingka kay ku ni mau aren-aren. Pekena yang unina. Panabia ku bu menem. Matag a pakapila i bag-schedule da decision. Ngin i resulta? Aden antu na tig a di ku pakapaguka ka is-custody ku i lupa anan. Custody. Saki den pan a Sharia kulta i bang pegupeasu, u di a pepalelo. Di ku pun ayusen sa mapia taman a kakuyang ku pun. Subhanallah. Panun ba i kasampay sa kahanda sa ya madakel sa lekitanu aden antu na pegkuan nin su posisyon nin, antu ba i kadsabapan a kapegkuyag nin. Sia tu menem sa idsa ngin nengka penggihad ka? Endu ya makakamal i Quran enggu hadis. Okay, alhamdulillah, mapia benal i niyat nengka. Guna magan mauma su election. Saki ya Commander, pegkua ku luy. Pegkua ku sani. Magan mauma i election na endaw i madakel i nakanggay nin. Apia pan di bun den kapakayan a kemamal ka ya pun kapakay na kemamal intu i nan tu pun ba i ipepeges ku sa taw ka tig nin a ba i masawa-sawa. Ngin namba masawa-sawa, masawa-sawa i kasela na inenggay nin sa leka. Na ngin i nanggula? Panun i kailay tanu sa kamal a Islam? Sa aren salkitanu a pamenggihad, iya nian pedtendun a tau a mapakay kemamal, apia dakel sa minin, basta aren bu kulta nin na tig nin anan ba i tendun tanu. Maritiaya ku sa gapia tau. Iya nin bu kapia di tor mamu. Sakali ku bu tendu sakir nin butu. Kapembutu ku sa mesa santeli. Ka iya nin kapia da kuntra. Nia na pekuan aku ba nia, nia ba i sakit a tau nia saguna. Na di man dait a pembitialan sia ba i dikena gamut. Enggu di dait a pembitialan sia ba i dikena nia ba i sakit. Ngin ba i kadua a nakagapia na virus? Iya nakagapia nin sa maya, aren sia ba salkitu saguna nin panatau nin di matau edsambayang. Ikadua a nakagapia na virus, na tawan tanu i tenga na kamal a mapia. O nantu ustaz, sabap bu sa virus a mapia na kamal, katawan. Enduken? Si Duterte na minenggay sa enggaga 5,000, sap. Yu katawan i nia ba sap? Sapat. Ngineng Duterte ka pagenggay ka sa 5,000? Tig nin kagina nauma ku na COVID. COVID a. U saki i mayor a Muslim, na endaw den i kakua ku sa enggaga 5,000 bantu ipagenggay ku manga tau a lupung sa kapir, na nia usto sa laki a kamal, umanan ku bentu ba sa 5,000 ka endu pembaluy a 10,000. Ngin i sabap nin? Pegkamalan ka, dua timan i nakasugat lun, nauma na COVID-19, nauma pan sian na ulan-ulan u Ramadan. Na iya den pinakamanaut a limu na kamal. U di nengka den gaumanan i 5,000 a lupung ki Duterte na apia di ka bu pegkulangi. Manaut den menem ba limu. Ugaid a iya problema na su 5,000, kinulangan pan, 2,500. Tinawag u mayor, tabia maka-10 tabia si Kupitan. Si Kapitan. Kupitan, Kapitan sia ka pan. Aren a nia enggaga tupay ba i lupung sa nasional. Kapa. Pinagitung i Kupitan den menem u panun i ka-divert lun. Su tupay ba na sama ipagenggay ku madakel a tau, iya pinagitung na iya amaingka mapia. Panun amaingka iya nengka ipagenggay begas, apia seka pedsuplay di nengka katika pegkan. Aren manga tau masakit a gid i kambitiala nengka, sagir. U kasakitan ka a kamal sabap sa kasugat ka, tangila bu i kasakitan sa leka. Ugaid na sekami, pamusungan nami i kasakitan, ngin i sabap nin, matagan minakineg i areg ka kuan nami da nakasampay lun sa leka. Aren menem a iya pinakairan lun na enggaga 5,000 ba nan nami, nia den i 5,000 a. Di ta mauma kapagaw. Pakambebenal bu menem. Enduken? Aren sia ba manga tau endu bu malini magatay u amaingka aren supply. Ka amaingka da invite malipunget. Tig nin da, makasarili a benal, da ku ina benal timpengata. Ugaid na u symposium, mariag, timpina ginawa, da ku makapamipi. Iya, nia ba kamuan nia. Pakambebenal run ba. Na aren a nia kamal. Tabia ba, inggay sa manga tau i 5,000. Na nan den mambu. Pelista nia, tengan ka. Pangen, pero di. Ipembidyo, ka ini-live kagina ipegkagilek nin si Duterte. Ha, tiya aren sia makakomplain na problema. Inenggay su 5,000. Tig a nia menem i bamarili-lista u ka kuni ukit i. Aren a bengaw na manaut a papaukitan sa leka. Ugaid a di nia di pembidyo bentu ba. Enduken, endaw i kaurep ku ba dikena karna na pagangap. Sian ka kun tig i sari na kuan ka. Inenggay ku i 5,000. Kinua su 4,000, inimbalingan sa laki su 1,000. Ma'am, sir, ngina ka 1,000 bu? Dsukulen ka karna sama. Subhanallah, iya papedsukulen i tau a pidtalimbut. Na maritiaya ku sa mapia ba. Pait a benal. Na guna ku nia na pedtawag i maya ustad a mapasang a benal i kapembitiala nengka. Tig ku di mapasang. Ati magapasangan kay. Tig ku sekali gapasangan kena seka pembitiala. Tig nin nia pangenin sa leka ustad a panabia ka. Tig ku panabia ku man tig ku mayor. Ati tig nin pekenagan ka i bitiala nengka nia da tabia-tabia nin. Na kena langun a nia tig nin na kasugat. Tig ku ya ku bu san pedtabian na langun-langun na di kasugat na tig nin mapia tayu ka. Tig ku apia di ku tayun, ya panabia sa tau ginawa nin. San den sa di lun kapegkasugat, di man malipunget kagina di kasugat u bitiala ku. Ati tig nin mapia ustad a panabia ka den. Na tig ku maitu man ba mandatu, manabia ku den. Tig ku na kapila i gundang i kinakamal nengka sa leka? Tig nin, ustadz, mailan sa maitu i pedsapulan ku. Na tig ku alhamdulillah. Da den mun, tig ku, nategaw nengka san ba apia 100 bu sa dalem na kapila pulu a gundang na. Na tig nin di man magaga, ustadz. Na tig ku di bun magaga mambu i matabia ka. Ka ya lekanin na mapapanabia. Na entu ba nia ba i makapamandu ku salkanu, embagel kanu, semagut kanu agama tanu agama Islam. Katawan nu enduken, kapembitiala nia sa agama. Na matag i pembitiala na sobra i kapasang. Ngin i sabap nin, matag i pembitiala da sukay nami. Ya nin bu sukay sia ba, na uman su na lipunget. Enggan ka sa bonus, libaken ka. Enggan ka sa jackpot i matayan. Alhamdulillah, enduken, jackpot i nakua ku, endaw i kamatay nengka sa laki, insya Allah, inisigkil aku nengka lu sa ludep a surga. Ya bu problema, amaingka di matay su nagitung enggu su minimatay, amaingka matay ka bun, insya Allah, lu ta bu magilaya sa gay a mauli. Katawan nu, entu ba pamamantag kanu sia a bitiala nami enduken. U di kanu kemuinta sa mapia. San den sa karakel i nemu kanu ngali nami na entu bun ba i karakel na sugat, na u di ka kemuinta entu bun ba i karakel kaliangetan. Ikadua, malegen a penggulan i kapembitiala sa agama, ka amaingka imbantangan nami na ya malipunget na su manga taw ka sugat. U di ka imbantangan na su Allahu Ta'ala i malipunget salkami. Ka ngintu karana na entu ba nia, makapanutuma sia na kapamagayun. Okay bun. Katawan nu enduken, ngin i taman a kapia na kapamagayun. Endu den i san sa Quran a maitu den ba, di ka den san. Pangupitan ka pan, di ka den pangupiti. Mana ba? Na ilay nu a, ya taman a kapia na kapagayun, ha? Ilay nu ba, na kay ko man sa umaya, ha? Saki bu sa mirapun. Di ba na? Waran sa mbaga playa. Benar, benar. Bakante ku. Kami sa wata ku nin, manga bakante ba nia ba. Waran mbaga play, insya Allah taliman i.